Eh bien, bonjour à tout le monde. Merci de m'accueillir aujourd'hui. W takim razie dzień dobry wszystkim raz jeszcze. Dziękuję bardzo za zaproszenie mnie dzisiaj. Et je suis heureuse de vous présenter notre création avec Gérard Attias, Geste. Jestem szczęśliwa, że mogę Państwu przedstawić nasze refleksje, które badają się na metodę Geste, którą stworzyliśmy razem z Gerardem Attiasem. Et on va faire une approche toute particulière aujourd'hui puisqu'on va parler du Yiking et de l'homéopathie. Dzisiaj będzie to takie, można powiedzieć, bardzo szczególne w swojej wymowie podejście, ponieważ będziemy mówili o Yiking et de l'homéopathie. I o homeopatii. Alors, le décodage bioénergétique Geste, Geste, ça veut dire géométrie sacrée, trame énergétique. Czyli będziemy mówili o dekodowaniu bioenergetycznym, a więc o tej metodzie Geste, gdzie tu chodzi właśnie o ten aspekt uświęcony. Et c'est une approche en fait qui va interconnecter différentes philosophies, différentes médecines ancestrales. Jest to podejście, które łączy w sobie dorobek wielu różnych podejść filozoficznych, a także medycyny naszych przodków. La base de cette approche bioénergétique, forcément, c'est la biologie. Bazą tego podejścia bioenergetycznego jest oczywiście siłą rzeczy biologia, mais aussi l'énergétique. Ale także energetyka. En fait, on relie le vivant à l'énergie. Innymi słowy, staramy się tutaj połączyć to, co żywe, to, co żyjące, z energią. Et on verra un peu plus tard dans la conférence, c'est comme si finalement aujourd'hui on reliait le yin et le yang pour viser la complétude, la plénitude. Potem zobaczymy w dalszej części dzisiejszej konferencji, że staramy się tutaj dokonać połączenia pomiędzy yin i yang, tak aby to wszystko miało taki całościowy już aspekt. Faut le comprendre que la biologie qui était enseignée s'occupait quasi exclusivement du corps, de notre corps physique. Bardzo ważne jest, żeby to podkreślić, ponieważ zasadniczo biologia koncentrowała się tylko i wyłącznie na tej sferze fizjologicznej, na naszym ciele rozumianym w takim ujęciu fizycznym. Et comme l'univers est en plein changement et que l'humanité est en train de prendre conscience de cet aspect énergétique, a ponieważ wszechświat jest cały czas przedmiotem różnych przemian, a ludzkość również jest coraz bardziej świadoma tych wszystkich aspektów energetycznych, nous avons voulu relier cette biologie à la roue des 5 éléments de la médecine traditionnelle chinoise. Postanowiliśmy tutaj dokonać połączenia biologii z tym słynnym pięcioelementowym, czy też złożonym z 5 żywiołów kołem medycyny chińskiej. Et comme nous sommes deux êtres passionnés, nous y avons intégré aussi les lettres hébraïques. Ponieważ zarówno Gérard, jak i ja jesteśmy wielkimi pasjonatami tego, co robimy, staraliśmy się również tutaj włączyć do tego litery hebrajskie. Le tarot de Marseille. A także tarot marsylski. Le tarot de Marseille. L'homéopathie et maintenant tarot, notre... a także homéopathie. On n'a pas entendu le dernier mot, Madame Isabelle? Oui, et notre dernier séminaire qui va traiter du Yiking émotionnel, du projet sens en fait, qu'on retrouvera dans ces 64 hexagrammes. I tutaj ten nasz ostatni jak gdyby aspekt, który chcemy poruszyć, to Yiking emocjonalny, który będzie później znajdować w tych 64 elementach. Et tous ces principes reposent sur la force vitale. Wszystkie te zasady oparte są na sile witalnej, sile życiowej. Alors le but de cette pratique, de cette nouvelle approche, c'est de non plus chercher un pourquoi, mais aussi rechercher un comment. I celem tego nowego podejścia jest nie tyle poszukiwanie tego, co jest przyczyną tego stanu rzeczy, tylko w zasadzie w jaki sposób to się wszystko dokonuje. Alors là, je vous ai mis donc cette trame énergétique. On va en parler un petit peu plus tard avec cette roue des 5 éléments. Tu Państwu już wyświetliłam na ekranie to, o czym chciałabym powiedzieć później, mianowicie to koło z tymi 5 żywiołami. Mais on va déjà s'intéresser sur la bonne santé. Ale przede wszystkim skoncentrujmy się teraz na
tak zwanym dobrym zdrowiu et la maladie. i na chorobie. Alors, en hébreu, la bonne santé, c'est lié à un mot beria. W języku hebrajskim dobre zdrowie, dobry stan zdrowia jest związany z literą peria, Beria, qui signifie la création. którego litera, czy też peria, oznacza stworzenie. Alors, ça veut dire quoi? Ça veut dire que pour être en bonne santé, il faut avoir cette capacité de créer. Innymi słowy, aby być w dobrym zdrowiu, aby cieszyć się dobrym zdrowiem, trzeba mieć zdolność, możliwość, potencjał tworzenia. Et Beria, la création, elle est reliée à Bet, la mère, le féminin. A peria, czyli tworzenie, jest związane z Bet, czyli z morzem, z tym elementem, czy też żywiołem żeńskim, kobiecym. Et Bet, c'est aussi l'intériorité, aller à l'intérieur de soi pour contacter comme le temple sacré. A Bet to znaczy to, co jest w naszym wnętrzu, czyli nasze wnętrze, po to, żebyśmy się jak gdyby z tym wnętrzem skontaktowali, poszukiwali tego, co jest w tym wszystkim takie uświęcone. Donc, que pour aller chercher cette bonne santé, c'est comme la plénitude, il faut avoir cette capacité d'aller à l'intérieur de soi, d'aller comprendre comment notre intérieur fonctionne. Innymi słowy, po to, żeby zapewnić sobie dobre zdrowie, trzeba to wszystko postrzegać w całości, w takim kontekście pełni, tak żeby wiedzieć, jak wyglądają te wszystkie zależności. Comme un repli vers soi. To jest takie jakby spojrzenie w głąb samego siebie. Alors, c'est intéressant juste de relever que Beria, Bet, ça va donner aussi le mot Bereshit. Trzeba też tutaj zauważyć, że Beria, Bet da nam później słowo Bereshit. C'est la première lettre du premier mot de la Bible qui veut dire au commencement. Jest to pierwsza litera z pierwszego słowa Biblii, które oznacza na początku, prawda? Mais Bereshit, ça va donner le mot Barachet, ça veut dire et il créa une résille. Une quoi, pardon? Résille, une trame énergétique, une résille. Aha, une résille. Jak gdyby tutaj to Bereshit, później da nam słowo Barashet, gdzie tutaj będzie to związane z utworzeniem tego takiego jakby wątku, czy też takiego jakby kontekstu energetycznego, takiej kanwy osnowy. Donc à l'intérieur de nous sommes comme portés par cette trame énergétique. Innymi słowy, w naszym wnętrzu jesteśmy jak gdyby niesieni przez ową właśnie kanwę energetyczną. Cette trame énergétique, on peut découvrir ici, au centre de ce cercle. Excusez-moi, pardon, parce qu'il y a eu une petite perturbation. Oui, la trame énergétique, on la retrouve ici. Je ne sais pas si vous voyez ma flèche. Moi, je la vois, je pense, oui. W każdym razie tutaj pani Izabela mówi, że ową kanwę energetyczną odnajdujemy tutaj, gdzie jest kursor postawiony. Et Oui. cette trame énergétique, elle fait partie de notre intériorité. C'est toute notre partie, on va dire, sacrée. Można powiedzieć, że owa kanwa, czy też osnowa energetyczna składa się na to, co jest naszym wnętrzem. Jest to cała ta sfera sakrum naszego wnętrza, sfera uświęcona jak gdyby. On pourrait dire que notre corps physique extérieur, notre couche physique extérieure, elle est à la périphérie du cercle. Można byłoby tak też to ująć, że nasze ciało fizyczne, to zewnętrzne, ta nasza zewnętrzna powłoka cielesna jest tym, co tutaj jest jak gdyby też na zewnątrz tego koła. On pourrait dire même notre apparence physique à l'extérieur. Można byłoby to nazwać także naszym wyglądem fizycznym na zewnątrz. Et toute notre partie sacrée, notre être, se trouve à l'intérieur de nous. A cała ta część stanowiąca sakrum, to co jest uświęcone w nas, jest tutaj właśnie wewnątrz, w głębi nas. Et ce qui se trouve à l'intérieur de nous, c'est comme une énergie, une information, une vibration. To, co jest wewnątrz nas, to jest właśnie energia, wibracja, Qu'on va devoir informacja, qu'on va devoir aller rencontrer pour comprendre en fait ce qui se passe dans notre corps physique. i będziemy musieli właśnie wyjść naprzeciw temu
o czym wspominałam, co jest wewnątrz nas, po to, żeby tutaj zobaczyć, jak to się przekłada na tutaj nasz aspekt zdrowia fizycznego. Au fur et à mesure de la conférence, on va continuer et on comprendra encore un peu plus en détail tout ça. Alors, la bonne santé... Jeszcze później szczegółowo do tego wrócimy. Oui. La bonne santé, c'est aussi lié à un autre mot en hébreu qui s'appelle, qu'on dit cholam. Tutaj z tym, o czym mówimy, związane też jest inne słowo w języku hebrajskim, cholam. Cholam, c'est le rêve. Cholam to jest tak naprawdę sen, czy też marzenie. Donc ça veut dire que pour être en bonne santé, il faut avoir cette capacité de rêver. Innymi słowy, aby być w dobrym zdrowiu, aby cieszyć się tym dobrym zdrowiem, trzeba mieć tą zdolność do tego, żeby marzyć. Et le rêve, il vient de cette énergie dans cette roue des 5 éléments, cette énergie de bois. A owo marzenie w tym kole tutaj przedstawiającym 5 żywiołów wywodzi się z owej energii drewna. Ce bois, en fait, est associé au rêve. Drewno bowiem właśnie jest tutaj kojarzone z marzeniem. Mais aussi au désir, à la vie, au projet. Ale także z pragnieniem, z życiem, z jakimś projektem, czy też planem. Le bois, c'est une énergie motrice, locomotrice, qui me pousse en avant. Można powiedzieć, że drewno to jest ta energia taka napędzająca nas po to, żebyśmy mogli podążać do przodu. C'est le mouvement de la vie, c'est le mouvement qui me permet d'être en vie. Jest to ruch życia, czy też ruch, który pozwala mi być przy życiu, być po prostu istotą żywą. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que finalement, pour être en bonne santé, il faut rêver, mais aussi avoir des désirs, avoir des projets. Innymi słowy, żeby cieszyć się dobrym zdrowiem, trzeba marzyć, śnić, trzeba pragnąć i trzeba także mieć jakieś plany, jakieś projekty. Alors ensuite, on va voir, alors je vais juste changer. Donc là, je vous ai mis la maladie. Donc maintenant, on va faire l'autre côté, on va passer comment on dit la maladie en hébreu. Teraz zajmiemy się drugą stroną medalu, czyli chorobą. Dowiemy się, w jaki sposób ona jest nazywana w języku hebrajskim. La maladie, elle est symbolisée par 3 lettres hébraïques et on dit... Choroba jest symbolizowana przez 3 litery hebrajskie. C'est mahala. Przede wszystkim mahala. Et mahala, on pourrait la traduire en mem, qui représente dans le tarot de Marseille la 13. I tutaj ta mahala, można powiedzieć, że ona mogłaby być przedstawiona przez mem, czyli przez to, co w tarocie marsylskim jest odzwierciedlone liczbą 13. Het, qui représente la 8. Następnie het, który tutaj odpowiada liczbie 8. Et lamed, qui représente le pendu, la 12. Oraz lamed, który tutaj jest przedstawiany przez wisielca, czy też przez liczbę 12. Alors, mahala, ça veut dire maladie, mais ça veut dire aussi pardonner et renoncer. Mahala oznacza choroba, ale także przebaczać, a także rezygnować z czegoś. Donc, ça veut dire que quand on tombe malade, Innymi słowy, kiedy zachorowujemy, c'est qu'il y a quelque chose qu'on doit se pardonner. To oznacza to, że jest coś, co musimy sobie wybaczyć. Et parce qu'on a renoncé à une partie de nous-mêmes. Ponieważ jak gdyby wyrzekliśmy się jakiejś części nas samych. C'est comme si on avait lutté contre une partie de nous-mêmes. To jest tak, jakbyśmy toczyli jakąś walkę przeciwko samym sobie, przeciwko jakiejś części nas. Comme si on se voilait la face. To jest tak, jak gdybyśmy sobie zasłaniali twarz. Peut-être qu'on a renoncé à un désir, qu'on a renoncé à un projet. Być może chodzi na przykład o rezygnację z jakiegoś pragnienia, czy też rezygnację z jakiegoś planu życiowego, który mieliśmy. Qu'on n'a pas écouté cet être à l'intérieur de nous.
Innymi słowy, chodzi tu o taką sytuację, w której nie wsłuchaliśmy się w głos tego naszego ja, które z wnętrza do nas przemawiało. On est resté trop à l'extérieur au lieu d'écouter en fait cet être que nous on appelle ami silencieux à l'intérieur de nous. Innymi słowy, chodzi tu o sytuację, w której pozostawaliśmy przez jakiś czas za bardzo na zewnątrz samych siebie, zamiast właśnie wsłuchać się w tego naszego, jak to nazywamy, wewnętrznego przyjaciela. C'est comme si, en fait, quand on est malade, on obéissait à un ordre qui vient de l'extérieur. Gdy jesteśmy chorzy, to jest tak, jak gdybyśmy byli zmuszeni słuchać jakiegoś rozkazu, który jest nam wydawany z zewnątrz. Mais qu'au fond de nous, on n'avait pas envie d'exécuter. Ale tak naprawdę nie mamy ochoty tego rozkazu wykonać, nie mamy ochoty się mu podporządkować. Dzieje się to wbrew nam samym. Alors, cet extérieur de nous, dont on soit, c'est dans notre vie de tous les jours. I to wszystko, co znajduje się poza nami, na zewnątrz nas, to wszystko jest to, co dzieje się w tym naszym codziennym życiu. Soit parce qu'on est soumis à un poids familial, je dirais généalogique. I być może chodzi tu o jakiś taki ciężar, który jak gdyby na nas ciąży. Być może to jest jakaś historia związana z historią naszej rodziny, genealogiczna. Dont on n'a pas conscience. Z której sobie tak naprawdę nie zdajemy sprawy, nie uświadamiamy sobie jej. Et qui limite nos choix de vie. A tymczasem sytuacja ta właśnie ogranicza nas w naszych wyborach życiowych. Ici, vous voyez dans la 13, donc c'est toujours la combinaison des 3 lettres qui signifient maladie. Tutaj w 13 widzą Państwo to, o czym mówię, i tę kombinację tych 3 liter, które tak naprawdę symbolizują stan chorobowy jako taki. Et la 13, elle nous dit, voilà, il faut se libérer en fait du poids généalogique. Vous voyez un masculin et un féminin ici, qui pourrait 13 tutaj représenter. widzą Państwo ten element męski oraz żeński. I 13 nam mówi, że musimy się właśnie oswobodzić, wyzwolić z tego ciężaru genealogicznego, który na nas ciąży. La justice, là, j'avais pas vu, mais il y a une erreur. C'est la 8 ici, hein, c'est pas la 11. Tu Państwa przepraszam, muszę dokonać korekty, ponieważ nie zauważyłam, że jest tu 4. Tutaj tak naprawdę jest to 8, a nie 11. Jeśli chodzi o tą sprawiedliwość. Et het, ça représente un lieu clos, comme un enfermement. A het z kolei symbolizuje takie miejsce zamknięte, coś jak gdyby, czym bylibyśmy zamknięci. Et ça, c'est comme une immobilisation, comme une attente. A z kolei ten trzeci wizerunek tutaj to jest jak gdyby takie unieruchomienie, stan oczekiwania, czy też wyczekiwania. Donc, le poids de cette généalogie, il va falloir apprendre à s'en libérer pour pouvoir reprendre sa vie en main. Także aby odzyskać naszą kontrolę nad naszym własnym życiem, będziemy musieli umieć się wyzwolić z owego ciężaru genealogicznego, który nad nami ciąży. Et ici, on peut voir un autre aspect. On pourrait en parler pendant des heures de ces 3 cartes. Te 3 karty są na tyle wymowne, że można byłoby o nich mówić całe godziny. D'accord. Ici, vous voyez que c'est une des rares cartes qui n'a pas de nom. Tu widzimy, że jest to jedna z niewielu kart, które nie mają swojej nazwy. C'est comme si, en fait, cette carte, elle disait, il n'y a pas d'identité. Innymi słowy, to jest tak, jak gdyby ta karta nam mówiła, że nie ma tutaj tożsamości. Donc, je dois retrouver mon identité, qui je suis et qu'est-ce que je suis venu faire, mon chemin de vie. Innymi słowy, muszę odnaleźć moją własną tożsamość, odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jestem, jaka jest moja rola, jaka jest moja droga życiowa. C'est-à-dire, la 13 représente aussi les peurs, sortir de mes peurs qui me bloquent et qui m'empêchent d'avancer. 13 odpowiada również temu wszystkiemu, co jest związane ze strachem, z obawą, tym wszystkim, co nas blokuje i nie pozwala nam wyruszyć do przodu. Avec Gérard, on a mis chaque carte de tarot et chaque lettre hébraïque, on les a associées aux 5 éléments de la médecine chinoise. Tutaj razem z Gerardem w naszej koncepcji dokonaliśmy takiego powiązania poszczególnych kart tarota oraz liter tego hebrajskiego alfabetu z 5 żywiołami. Et cette carte, c'est l'énergie de l'eau. I ta konkretnie karta, którą teraz Państwu pokazuję, to jest energia wody. Ça veut dire un barrage.
To z kolei oznacza jakby taką zaporę, Et ça, c'est l'énergie du bois. a to z kolei jest energia drewna. Donc quand vous regardez dans le cycle des 5 éléments, ici c'est le cycle naturel de la vie, ça tourne dans le sens des aiguilles d'une montre. Gdy Państwo przyjrzą się temu kołu, tych 5 żywiołów, tak naprawdę on symbolizuje cykl energii życia i to wszystko się obraca w prawą stronę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. La maladie, ça veut dire que cette énergie de l'eau, elle ne va pas pouvoir nourrir l'énergie du bois. Et je vous ai dit que le bois, c'était le projet, le désir. Można było powiedzieć w ten sposób, że w sytuacji choroby woda nie jest w stanie tutaj zasilić swoją energią drewna, a jak wiemy, drewno to jest właśnie to, co jest związane z naszym pragnieniem, z naszym marzeniem, z naszym projektem, czy też planem życiowym. Alors, la maladie, ça va donner aussi le mot chol. Choroba tutaj nas naprowadza na literę chol. Et chol, ça veut dire vide de sainteté. A chol to oznacza taka pustka świętości, czy też próżnia świętości. Donc vide de sainteté, en hébreu, ça veut tout simplement dire que c'est absence de plénitude. A w języku hebrajskim owo pojęcie pustki, czy też próżni świętości tak naprawdę oznacza brak takiej pełności, takiego spełnienia całościowego. Absence de plénitude, absence de vibration, absence d'énergie. A także brak wibracji i brak energii, oprócz tego braku tej pełności, czy też spełnienia całościowego. Et ce vide d'énergie va entraîner un déséquilibre énergétique global. Tutaj ta pustka energetyczna spowoduje zaburzenie, jeśli chodzi o równowagę taką globalną energetyczną. Et ce déséquilibre énergétique global va entraîner une disharmonie en fait dans notre corps. Owo zaburzenie równowagi energetycznej w takim globalnym ujęciu spowoduje z kolei dysharmonię w naszym własnym organizmie, w naszym ciele. Donc ça va atteindre notre force vitale, notre énergie de vie. Innymi słowy, to się przełoży negatywnie na nasze siły mentalne, na nasze pragnienie życia. Et l'énergie de vie dans la roue des 5 éléments, c'est comme une batterie. Energia życiowa w tym właśnie kole złożonym z 5 żywiołów to jest coś jak gdyby, powiedzmy, bateria, czy też perkusja, teraz dowiemy się bardziej dokładnie. Et la batterie, c'est l'énergie de l'eau. Rozumiem, że chodzi tutaj tak o energię, czyli chodzi tu o energię tak naprawdę wody. Comme si, en fait, on n'avait plus de ressources. To jest tak jak, powiedzmy, nie mielibyśmy już więcej zasobów, nie mielibyśmy już żadnych sił. To jest takie porównanie do tej baterii wyczerpanej. Donc, cet abandon d'une partie de soi, il va falloir s'en occuper. I oczywiście trzeba będzie tutaj przepracować tę sytuację, która wynikała z tego, że zatraciliśmy gdzieś siebie, zrezygnowaliśmy z jakiejś części siebie. Et ce qui est intéressant, c'est que cette énergie de l'eau, elle est reliée en fait à l'énergie ancestrale. To, co jest bardzo istotne i warte podkreślenia, to to, że ta energia wody jest związana z naszą energią, jak gdyby międzypokoleniową, energią naszych przodków. À la mémoire généalogique. Jest to związane z naszą pamięcią genealogiczną. Et pour aller réparer ça, il va falloir aller à l'intérieur de nous-mêmes. Żeby ten stan rzeczy naprawić, trzeba będzie uzyskać wgląd właśnie w swoje własne wnętrze. Contacter cet être dont je parlais tout à l'heure. Trzeba będzie się skontaktować z ową naszą istotą, o której mówiłem wcześniej. Et l'eau représente la partie la plus yin, c'est-à-dire la plus intérieure de nous-mêmes, c'est-à-dire cette trame énergétique. A woda stanowi również ten element yin, czy też tą najbardziej wewnętrzną część naszego jestestwa, czyli właśnie ową tkankę, czy też osnowę energetyczną. Alors, ce qui est intéressant, c'est que, pour terminer par rapport à la maladie, c'est que la maladie est aussi liée à un mot qui s'appelle malach, qui veut dire embrouillé.
Teraz, żeby zakończyć już tutaj kwestię dotyczącą choroby, mamy też takie słowo mala, które oznacza fragmentowany, skomplikowany. Ça veut dire que quand ma tête est embrouillée et confuse, Czyli to jest stan, w którym nasza głowa, nasz umysł, jak rozumiem, jest taki całkowicie jak gdyby chaotyczny, kompletnie pogubiony. ça va provoquer la maladie. Właśnie ta sytuacja w konsekwencji prowadzi do choroby. Donc ce mental, ou la confusion de ma tête, hein, en médecine chinoise, elle est reliée à cette énergie de terre, de rat. I owo właśnie ten aspekt mentalny, czy też to właśnie zamieszanie, które mamy w głowie, jest związane z tym elementem, czy też żywiołem w medycynie chińskiej, którym jest ziemia. Et dans la loi des 5 éléments, ici, c'est complètement logique. A w tym prawie 5 żywiołów to wszystko jest bardzo logiczne, oczywiście. Parce que la confusion de la terre, donc l'excès de terre, va venir agresser l'énergie de l'eau. Ponieważ mamy tu do czynienia z taką sytuacją, w której właśnie ów stan gdyby tego pogubienia umysłowego, mentalnego wynika z tego, że mamy nadmiar tej energii ziemi, która tutaj wchodzi na teren tej energii, która przynależy do wody. L'énergie de l'eau qui est ma batterie vitale, ma batterie énergétique. Energię wody, czyli tej energii, która jest tak naprawdę tą moją swoistą baterią energetyczną, baterią życiową. La terre agresse l'eau. Innymi słowy, mamy tutaj jak gdyby pewnego rodzaju stan agresji w wykonaniu tego żywiołu ziemi przeciwko żywiołowi wody. Alors là, on peut le comprendre, c'est une écologie, hein? C'est de l'écologie, la pure écologie. Można to oczywiście zrozumieć, bo tak naprawdę mamy tu do czynienia z czystą ekologią, w pełnym tego słowa znaczeniu. Vous prenez un récipient d'eau, vous mettez un excès de terre dessus, il y aura plus d'eau. Gdy na przykład wyobrazimy sobie sytuację, w której weźmiemy jakieś naczynie, wypełnimy je wodą, a następnie zasypiemy to wszystko ziemią, to wiemy, że w tym naczyniu już nie będzie wody. C'est comme si on enlevait quelque part en fait cette pureté originelle. Nous sommes faits 80% d'eau. To jest coś na kształt sytuacji, w której byśmy jak gdyby pozbawili się tego naszego aspektu czystości duchowej, czy też mentalnej, bo tak naprawdę jesteśmy, jak wiemy, w 80% złożeni z wodą. Dans le système que j'ai mis en place avec l'homéopathie, w tym moim systemie homeopatycznym la terre pour moi, ça représente la toxicité. Ziemia dla mnie symbolizuje to, co toksyczne. Donc la toxicité, elle va affecter mon énergie de vie. Innymi słowy, owa toksyczność przełoży się negatywnie na moją energię życiową. Donc, pour pouvoir recouvrer un état de santé, une harmonie entre mon corps et mon énergie. Innymi słowy, teraz, żeby odzyskać mój stan zdrowia, taki jak należy, żeby tutaj jak gdyby nawiązać do tej harmonii, która jest nam potrzebna, Il va falloir que je mette un système en place de nettoyage. Będę musiała stworzyć sobie jakiś system oczyszczania tej sytuacji, de purification, system właśnie takiej puryfikacji, pour retrouver l'homéostasie, l'équilibre de vie, tak l'équilibre. aby odnaleźć stan homeostazy, równowagi życiowej. Alors, la santé, en fait, ou la guérison plutôt, on va dire, Innymi słowy, zdrowie, czy też może lepiej byłoby to nazwać procesem wyzdrawiania, czy też zdrowienia, c'est lié à 3 lettres hébraïques et au mot chalam. jest to związane z 3 literami hebrajskimi oraz ze słowem halam. Et c'est comme si on disait, retour vers la vie. To jest tak, jakbyśmy chcieli powiedzieć, że chodzi o powrót do życia. Ici, ça peut représenter chet, c'est chaya, c'est je me sens en vie, mais je suis vivante. Tutaj to może odpowiadać het, czy też aja, czyli jestem żywy, ale jestem żyjącym, tak naprawdę żyjącą istotą. D'accord? Ça, c'est un mouvement vers. To z kolei symbolizuje ruch w kierunku czegoś. Donc, pour être en vie, je vais vers.
Innymi słowy, aby być żywym, idę w kierunku vers cette énergie de l'eau, représentée par la 13, w kierunku tej energii wody, która jest tutaj przedstawiona przez 13. Donc mon chemin, c'est travailler sur les mémoires généalogiques, couper les têtes pour m'alléger de ce poids généalogique. Innymi słowy, moja praca będzie polegała na tym, żeby tutaj nawiązać do tej mojej pamięci genealogicznej, żeby odciąć głowy, tak aby tutaj ulżyć swojej sytuacji. La 13, c'est je trouve mon identité, qui je suis donc et qu'est-ce que je suis venu faire selon mes désirs à moi. 13 z kolei jest tym, co jest związane z moją tożsamością, z tym, kim jestem, z tym, po co się pojawiłem, po co się narodziłem, jaka jest moja droga życiowa. Et la 13, c'est une porte, c'est comme une renaissance. I 13 to także drzwi, czyli coś w rodzaju odrodzenia. Odrodzenia się. Pour revenir en vie, c'est comme s'il fallait que je crée, que je fasse une renaissance, pardon. Innymi słowy, żeby ponownie tutaj powrócić do takiego prawdziwego życia, jest to sytuacja, w której powinienem jakby się na nowo narodzić. Que je trouve mon chemin. Żebym odnalazł moją własną drogę. Mais le mien, pas celui, en fait, que inconsciemment, les mémoires généalogiques m'ont fait porter. Ale gdy mówię o mojej własnej drodze, to rozumiem to w sensie dosłownym, czyli tę moją własną drogę, którą sama sobie wybrałam, a nie tę drogę, która została mi narzucona przez pewnego rodzaju uwarunkowania związane z pamięcią genealogiczną. Et surtout, cette carte, le Lamed, c'est l'aiguillon en hébreu, oui. I zwłaszcza tutaj ta karta Lamed, która w języku hebrajskim oznacza tyle, co latawiec, jeśli dobrze to zrozumiałem. Vous voyez, la 12, là, on peut la voir même comme une renaissance. Et ici, on peut voir comme l'arbre généalogique. Tutaj mamy tę 12, która właśnie może być postrzegana właśnie jako to odrodzenie się i owo drzewo genealogiczne. Mais avant tout, ce Lamed, ça veut dire l'apprentissage, apprendre. Ale przede wszystkim jest to Lamed, czyli tak naprawdę uczenie się, proces uczenia się. Donc je suis venu ici pour apprendre, sortir de mes limitations avec la 8, apprendre. Innymi słowy, przyszłam tu po to, żeby się uczyć, żeby nauczyć się wychodzić z moich ograniczeń. Et comprendre qui je suis. I zrozumieć to, kim jestem. To właśnie jest związane z tą 8. Alors, maintenant, on va passer, on va rester sur cette énergie et il faut comprendre qu'au départ, alors suivant la Kabbale, Pozostańmy teraz przy tym temacie energii i teraz trzeba sobie zdać sprawę z tego, że jeśli chodzi o początek tego wszystkiego, jeśli chodzi o Kabałę, avant la création de l'univers, il n'y avait rien. Przed stworzeniem świata nie było niczego. Et en hébreu, c'est Ain. I w języku hebrajskim było to oddawane słowem Ain. Ain, ça veut dire néant, c'est une négation. Które oznacza nicość, negację. Ensuite, ça a changé et est venu le Ein Sof. Następnie to uległo przemianom i stało się Ein Sof. Ein Sof, c'est la limitation du néant, c'est, on pourrait dire, l'infini. Czyli ograniczenie nicości, innymi słowy, nieskończoność. D'accord? Il faut comprendre que ce Ein, cette énergie divine, on pourrait dire, trzeba sobie zdać sprawę, że to Ein, owa energia boska, tak moglibyśmy powiedzieć, c'est Ein, c'est l'énergie divine, oui. Va devenir ensuite de Ein Sof à Ein Sof Aor. Aor, c'est la lumière. Stanie się później Ein Sof i Aor, czyli tak naprawdę światłem. Et là, ça veut dire Ein Sof Or, c'est la lumière divine est partout. I Ein Sof Or oznacza mniej więcej tyle, że światło Boże jest wszędzie. Et cette divinité, ce Dieu, on va dire. I owa istota boska, ów Bóg, tak możemy to nazwać.
va faire l'expérience, ce qu'on appelle le Tsimtsum, który dokona takiego jak gdyby doświadczenia, czegoś, co nazywamy Tsimtsum, va se contracter à l'intérieur de lui-même, va créer une force à l'intérieur de lui-même. Dokona jak gdyby takiego skurczu wewnątrz samego siebie, w środku siebie, pour faire l'expérience de qui il n'est pas. po to, aby jak gdyby doświadczyć tego, kim nie jest, kim ono nie jest. Donc, cette lumière, elle va traverser ce qu'on appelle elle va se ralentir, se ralentir, se ralentir. Aor va se ralentir. I Aor, czy też to światło, będzie coraz bardziej jak gdyby się spowalniało i tak dalej. En se ralentissant, elle va passer par des réceptacles de lumière qui vont l'aider à se ralentir, ce ralentissement. Następnie będzie przechodziło przez takie poszczególne jak gdyby receptory, które będą pozwalały jeszcze bardziej dokonać tego spowolnienia. Vers le chemin de la manifestation, c'est-à-dire la création de l'univers. I będzie następnie szło w kierunku drogi objawienia, czyli po prostu w kierunku stworzenia świata. Alors, ce qui est incroyable, c'est qu'on retrouve encore cette notion de résille, ce Aor qui est pure lumière divine. I tutaj to jest takie bardzo naprawdę istotne, to, że tutaj mamy znowu to pojęcie tego Aor boskiego. Va devenir un Aor beaucoup plus accentué, avec un accent plus fort. Zostanie to przekształcone w Aor jeszcze bardziej takie zaakcentowane, jeszcze bardziej wymownie tutaj wypowiedziane. Plus lourd, puisque le Aleph devient Aïn, qui est une carte plus lourde, plus dense. Jeszcze cięższe niejako to będzie, ponieważ Aleph stanie się Ain, które jest cięższe i takie bardziej gęste. Et ça, c'est le tissu, c'est la résille, c'est de l'énergie condensée. Jest to tak naprawdę, można powiedzieć, tkanka, jest to tak zwana, można powiedzieć, skondensowana energia. Donc nous sommes pure lumière. Tak więc jesteśmy, można powiedzieć, czystym światłem. Nous sommes comme pure énergie. Jesteśmy czymś na kształt czystej energii. Et ce que nous appelons matière, si on allait dans l'infiniment petit, on verrait que ce sont juste des cohésions de force entre elles. Gdybyśmy tutaj pod kątem materii to analizowali, to dojdziemy do takiego jak gdyby stwierdzenia, że jest to taka spójność takiej właśnie energii wewnątrz nas. Et que ce qui nous constitue de matière représente, en physique quantique, on dit 0,0001% de nous. I tak naprawdę w fizyce kwantowej to, co nas stanowi, to czym jesteśmy w takim materialnym aspekcie, to tak naprawdę jest 0,0000% tego wszystkiego. Ça veut dire que nous sommes constitués de 99,999% d'énergie lumineuse, de vibration énergétique. Innymi słowy, w 99,99% jesteśmy zbudowani z owej energii świetlnej, cette énergie de lumière et quoi d'autre, vous disiez? Énergie vibratoire. Z tej energii jak gdyby wibracyjnej, która wibruje. Alors, ce qui est intéressant, c'est que quand ce Dieu, en fait, crée une vacuité à l'intérieur de nous, to, co warto podkreślić, to sytuacja, w której Bóg stwarza ową taką próżnię, czy też pustkę wewnątrz nas, pour créer qui il n'est pas par le biais d'expérience. Po to, aby stworzyć tego, kim on nie jest, za sprawą tego doświadczenia. Et notamment d'expériences que nous faisons, nous, humains. A w szczególności tego doświadczenia ludzkiego, które my przeżywamy w toku naszego życia. C'est exactement ce que nous faisons, nous les femmes. I to jest właśnie dokładnie to, co my robimy, my kobiety. Quand nous créons la vie à l'intérieur de nous. Kiedy stwarzamy w naszym łonie, wewnątrz nas samych, nowe życie. Nous créons une vacuité, un espace où nous ne sommes pas à l'intérieur de nous. Stwarzamy pewnego rodzaju próżnię, czy też pustkę, taką przestrzeń, w której nie jesteśmy wewnątrz nas samych. Pour accueillir un être, un bébé, qui n'est pas nous. Po to, aby przyjąć w naszym wnętrzu nową istotę, dziecko.
które nie jest nami, prawda? Et qui va faire son expérience lui aussi. I które potem będzie musiało również swoje własne doświadczenia życiowe zdobywać, przeżywać. Alors maintenant, on va se tourner vers la médecine chinoise. Teraz przejdźmy do sfery medycyny chińskiej. Et vous allez voir cette interconnexion. Je vous ai dit gestes, nous faisons les interconnexions. I tak jak wcześniej wspominałam, w ramach tej naszej metody gest stawiamy bardzo mocno na tutaj taką jakby interdyscyplinarną więź pomiędzy tymi wszystkimi aspektami. Et c'est ça qui est extraordinaire, qui est passionnant, qui est incroyable. To jest tak naprawdę najbardziej istotne, najbardziej niesamowite w tym wszystkim. Alors vous voyez ici, là, ce cercle qui n'est pas terminé. Tu widzą Państwo to koło, które nie jest kompletne, nie jest dokończone. C'est ce qu'on appelle le Wuji, que j'ai marqué ici. My to nazywamy Wuji, tutaj jest to zapisane po lewej stronie. Et Wuji, en fait, c'est l'océan vibratoire. A Wuji to tak naprawdę jest to ocean wibracyjny, czy też ocean wibracji. Ça veut dire le néant de forme, ça veut dire l'absence. Jest to tak naprawdę nicość pod względem formalnym, nieobecność. L'absence de polarité. Jest to, można powiedzieć, nieobecność, czy też brak polaryzacji, biegunowości. C'est en fait, on appelle ça aussi la prophétière de la structure de l'univers. Nazywamy to czymś w rodzaju nośnika proroctwa dotyczącego struktury wszechświata. Qui va être représenté ici par le taiji. I to będzie tutaj symbolizowane przez taiji, które tutaj zapisałam również literami. Et ce taiji va donner en fait le Tao. I taiji da nam następnie Tao. Et le Tao, en fait, alors le Tao, c'est celui-là. En fait, il n'y a pas de point ici. En fait, donc le Taiji, pardon, il n'y a pas de point. Ça veut dire que c'est absence de mouvement. Czyli w Taiji, tak jak mówiłam wcześniej, tutaj nie ma żadnego punktu, żadnej kropki, tak więc mamy do czynienia z ową nieobecnością ruchu. Le Taiji, en fait, contient à l'intérieur de lui cette polarité, mais qui n'est pas mis en mouvement. Bo Taiji tak naprawdę wewnątrz siebie, wewnątrz samego siebie zawiera ową polaryzację, tylko ona nie jest jak gdyby w ruchu. Et le Taiji va donner le Tao. Et là, vous voyez que dans le Yin, il y a un point blanc Yang. Et dans le Yang, il y a un point noir Yin. I następnie z Tao mamy tutaj już dojście do tego ostatniego kształtu, gdzie mamy tutaj też to czarne pole z białym punktem i białe pole z czarnym punktem. Donc c'est la création de notre monde binaire. To jest tak naprawdę odzwierciedlenie tworzenia naszego binarnego świata. De notre monde de dualité. Naszego świata takiego dualnego. Du féminin et du masculin. Tego pierwiastka kobiecego, czy też żeńskiego i pierwiastka męskiego. D'une polarité moins et d'une polarité plus, comme une batterie. I znowu możemy tu odwołać do metafory baterii elektrycznej, gdzie mamy tutaj z jednej strony ten biegun dodatni, a z drugiej strony biegun ujemny. Et pour les Chinois, cette polarisation va créer la manifestation, c'est-à-dire notre monde créé. A właśnie dla Chińczyków owa polaryzacja doprowadzi nam tutaj do manifestacji, do objawienia tego naszego stworzonego świata. C'est-à-dire à la multiplicité des phénomènes, à tous les phénomènes qui peuvent exister dans notre univers. Innymi słowy, do całej tej wielkiej, ogromnej liczby zjawisk, do tego wszystkiego, co może istnieć naprawdę w naszym wszechświecie. Vous comprenez déjà que notre vie est reliée à l'espace et au temps. Już Państwo zapewne sobie zdali sprawę, że nasze życie jest związane zarówno z przestrzenią, jak i z czasem. L'espace qu'on pourrait représenter par cette énergie féminine et le temps par l'énergie masculine. Czyli z przestrzenią, którą można byłoby tutaj przedstawić przy pomocy tego pierwiastka żeńskiego i z czasem, który tutaj symbolizuje ten pierwiastek męski.
Alors, suivant la philosophie taoïste, I teraz według filozofii taoistycznej il existe un principe essentiel. istnieje taka zasada naczelna, czy też najbardziej istotna. Alors, ce principe essentiel, c'est l'alternance en fait de yin et de yang. I owa zasada zakłada taką naprzemienność elementu yin i elementu yang. En fait, le yin et le yang, ils sont complémentaires et indissociables. Innymi słowy, yin i yang są jak gdyby komplementarne, uzupełniające się względem siebie i są też nierozłączne. Et qui décrivent une unité, on va dire, duelle, qui se complète. I tak naprawdę one opisują pewnego rodzaju jedność, taką dwoistą, która właśnie tak się nawzajem uzupełnia. Eh ben c'est nous, c'est notre partie masculine et notre partie féminine. I tak naprawdę chodzi tu o nas, o tę naszą część męską i tę naszą część kobiecą, która jest w nas. C'est notre partie énergétique et notre partie matérielle, Jest corporelle. to także nasza część energetyczna, a także nasza część cielesna, materialna. Nous fonctionnons comme l'univers dans un monde de dualité et nous sommes des unités fonctionnant dans ce deux, dans ce mode binaire. Innymi słowy, my funkcjonujemy na kształt właśnie taki dualny, jak gdyby te jednostki złożone z takich dwóch aspektów. Alors, ce qui est intéressant dans la roue des 5 éléments, c'est juste finalement par ces 5 éléments, To, co jest warte podkreślenia, to jeśli chodzi o to koło medycyny chińskiej zawierające te 5 żywiołów, la représentation en fait de l'alternance de ce cycle de yin et de yang. wszystko to, co widzimy, przedstawia nam tak naprawdę ową naprzemienność tych cykli yin oraz yang. Le bois, c'est un petit yang. Bo drewno to jest na przykład taki mały yang, Le feu, c'est Madame yin Isabelle, et yang. on vous a pas entendu? Ah, pardon. Le feu c'était? En yang, Czyli ogień to jest yang, la terre, yin-yang. z kolei ziemia to jest yin-yang, Le métal, petit yin et l'eau, grand yin. metal z kolei to jest mały yin, a woda duży, czy też wielki yin. Et ensuite, on recommence. Voilà, de nouveau des cycles. I ponownie się potem to wszystko zaczyna od nowa, jak gdyby. Mamy tutaj te cykle. La vie est ainsi faite sous forme de cycles et d'alternance de yin et de yang. Innymi słowy, nasze życie składa się z owych cykli i z owych, jak gdyby, naprzemienności pomiędzy yin oraz yang. Alors, on va juste parler maintenant un peu de ce Yi King. Teraz chciałabym, żebyśmy trochę pomówili o tym Yi-Yin, jeśli dobrze usłyszałem. Et le Yi King, c'est le livre des transformations. Chodzi o Yi-King, czyli o księgę jak gdyby przekształceń, przeobrażeń. Et en fait, on pourrait dire qu'il appartient à la mémoire universelle. Można byłoby powiedzieć, że ono należy do tej pamięci takiej uniwersalnej, powszechnej. Et ce Yi King, c'est un livre très, je vais dire, on va dire spirituel, parce qu'il nous délivre un message d'une sagesse intemporelle, incroyable. Można było powiedzieć, że owo Yi-King jest to taka księga duchowa, ponieważ nam tutaj przekazuje takie przesłanie nieskończonej mądrości. Le Yi King, en fait, aide l'homme à comprendre les mouvements de sa vie. Yi-King pozwala człowiekowi zrozumieć ruchy swojego życia. Il lui permet de comprendre ses blocages conflictuels. Pozwala mu zrozumieć, jakie blokady w nim drzemią, jakie konflikty trawią. Et il va faire ressortir une information qu'il porte à l'intérieur de lui. I pozwala mu także wydobyć ową informację, którą on nosi w sobie, na zewnątrz. C'est comme une voix de la connaissance de soi. Jest to jak gdyby głos poznania samego siebie.
Alors, en fait, ici, vous vous rappelez, on part de ce Tao, ici, qui va donner le yin et le yang. Tak jak już mówiłam wcześniej, tutaj mówimy o tym Tao, które nam tutaj da z jednej strony Yin, z drugiej Yang. Et puis, à chaque évolution, on va rajouter un petit trait. I do każdej zmiany dodamy jakąś dodatkową kreseczkę. Et on va atterrir en fait à ce qu'on appelle les trigrammes. I docelowo doprowadzi nas do tak zwanych trigramów. Et ces trigrammes, ce sont comme 8 personnalités. I owe trigramy odpowiadają owym jak gdyby 8 osobowościom. Donc on a une personnalité ciel, tonnerre, eau, montagne, ici terre, vent, feu et brume. I tu mamy wyliczone poszczególne osobowości. Est-ce que vous pouvez me répéter les personnalités parce que c'est un peu trop rapide, j'ai pas réussi à traduire. Oui, alors le ciel. Na początku mamy niebo. Le tonnerre. Następnie mamy grzmot. L'eau. Wodę. La montagne. Górę. La terre. Ziemię. Le vent. Wiatr. Et le feu. I ogień. Et ces 8 énergies vont rencontrer 8 autres énergies. Alors pour la médecine chinoise, I owe 8 energii spotka się z innymi 8 energiami. I teraz jeśli chodzi o medycynę chińską, c'est les 8 possibilités en fait de ce que nous sommes en train de ce que nous vivons en fait au quotidien. to tak naprawdę odpowiada 8 możliwościom tego, co my przeżywamy w takim naszym codziennym życiu. On pourrait dire que c'est 8 possibilités ici qu'on va rencontrer au niveau terrestre. Można było powiedzieć, że te 8 możliwości, które możemy napotkać na takim, powiedzmy, czy typowo ziemskim terenie. Et ici, 8 possibilités qu'on va rencontrer au niveau céleste. Et mamy te 8 możliwości, które napotkamy w tym naszym wymiarze niebiańskim. Excusez-moi, il y a eu des parasites. On ne vous a pas entendu, Madame Isabelle? 8 x 8. A, czyli 8 razy 8 daje nam 64. Oui, 8 possibilités. 8 possibilités qu'on va travailler au niveau énergétique, au niveau du ciel. I nam to daje to także te 8 możliwości, nad którymi musimy pracować, zarówno właśnie na tym wymiarze ziemskim, jak i tym niebiańskim. Qu'on va expérimenter au niveau du ciel. I to jest właśnie to, czego będziemy doświadczać i w jednym, i w drugim wymiarze. Au niveau de l'énergie. Jeśli chodzi właśnie o energię. L'homme, pour les Chinois, doit trouver en fait sa place, son équilibre entre la terre et le ciel. Innymi słowy, według medycyny chińskiej, człowiek powinien znaleźć swoje miejsce gdzieś pomiędzy właśnie niebem a ziemią. Alors, ce qui était intéressant, c'est que 8 x 8, ça fait 64. Teraz, jak wiemy, 8 razy 8 daje nam 64. Et 64, ça représente les 64 possibilités, 64 représentations, possibilités de... 64 possibilités. To jest tak naprawdę 64 możliwości, czy też 64 przedstawienia. 64 représentations. Oui, de situations possibles qu'on peut rencontrer dans la vie. Il n'y en a que 64. Innymi słowy, jest to takie całościowe zebranie owych 64 sytuacji, które możemy napotkać w naszym życiu, bo sytuacji tych jest tylko 64. Et 64, c'est aussi intéressant à décrire puisque ça représente aussi le nombre de cellules au stade de la embryonnaire, de la morula, de la petite mûre. I można też powiedzieć, że te 64 to jest też o tyle ciekawa liczba, że ona też odpowiada liczbie komórek w stadium embrionalnym tego, co nazywamy à ce stade, morula. À
à ce stade, on a du tissu embryonnaire et du tissu extra-embryonnaire. Bo w tym stadium mamy zarówno już ową tkankę embrionalną, jak i pozaembrionalną. Ce tissu embryonnaire Madame Isabelle, excusez-moi, je suis désolé, mais on vous a pas entendu. Notre corps matériel, nous. S'il vous plaît, Madame Isabelle, Allô? Je vous demanderai effectivement de répéter toute la phrase. Czyli mamy tutaj tą tkankę embrionalną, tak? Oui, oui. Le tissu embryonnaire, ça va. Alors, cette morue-là, elle contient deux sortes de tissus. Owa morula, może wróćmy do tego, ona tak naprawdę zawiera dwa rodzaje tkanki. Un tissu embryonnaire. Z jednej strony ta tkanka właśnie embrionalna. Et un tissu extra-embryonnaire tout autour. I dookoła niej cała ta tkanka pozaembrionalna. Le tissu embryonnaire va donner l'embryon. I tkanka embrionalna da nam oczywiście embrion. Et le tissu extra-embryonnaire va donner ce qu'on appelle le placenta. A z kolei tkanka pozaembrionalna będzie związana z tym, co nazywamy placentą, też łożyskiem. Sauf que de ces 64 cellules qui sont pleines, Tylko jeśli chodzi o te właśnie 64 komórki, które są pełne, à la sortie, on va en perdre 32. na wyjściu, na końcu tego procesu będzie już ich tylko, z tych 64 będzie tylko 32. C'est-à-dire qu'il nous manque une partie de nos 32 cellules qu'on pourrait dire énergétiques. Innymi słowy, to jest sytuacja, w której można by powiedzieć, że brakuje nam owych tych 32 komórek, które można by nazwać energetycznymi. Et ce qui est intéressant, c'est qu'en hébreu, 32 se rapporte au cœur. 32 est relié à l'énergie du cœur. C'est le cœur en hébreu. To, co jest również ciekawe, to w języku, tak, w języku hebrajskim 32 jest związana z sercem, z energią serca. 32 fois 2, c'est comme si on avait un cœur finalement physique et un cœur énergétique. I teraz gdybyśmy przemnożyli te 32 komórki przez 2, to jest tak jakbyśmy mieli owo serce fizyczne i z drugiej strony serce energetyczne. Et peut-être que finalement on est à la recherche de notre cœur énergétique. I być może oznacza to, że jesteśmy właśnie na etapie poszukiwania owego naszego serca energetycznego. Alors, ce que nous, on a fait avec Gérard, dans ces 64 hexagrammes, ces 64 possibilités de vie, de I teraz my z situation, Gerardem opracowaliśmy w tych 64 heksagramach jak gdyby 64 warianty, czy też 64 możliwości sytuacji, z którymi możemy mieć do czynienia w naszym życiu. c'est qu'on a associé chaque trait, ici un hexagramme, ça veut dire 6 traits. I gdy mamy taki właśnie heksagram, to za każdym razem dodaliśmy tam, powiedzmy, kolejne kreski, czyli mamy powiedzmy 6 takich kresek, jak mamy heksagram. On a associé chaque trait de chaque hexagramme, de chaque trait de l'hexagramme, à une émotion pure. I każdą z takich kresek, czy też cech przyporządkowaliśmy do czystej emocji. Les émotions pures, ce sont les émotions de surprise. Gdy mówimy o czystych emocjach, to są takie emocje jak zaskoczenie, de colère. gniew. Alors, on va juste remettre ici. Donc, la colère, elle est associée à l'énergie du bois. I na przykład gniew jest powiązany z energią drewna, À la joie, qui est reliée à l'énergie du feu. a także z radością, która jest związana z energią ognia. Au dégoût, qui est relié à l'énergie de la terre. Z takim zdegustowaniem, które jest związane tutaj z energią ziemi. À la tristesse, qui est reliée à l'énergie du métal. Także ze smutkiem, który jest związany z energią metalu. Et à la peur, qui est reliée à l'énergie de l'eau. I ze strachem, który jest związany z energią wody. Donc ici, on a 5 émotions, plus une 6e émotion pure, qui est la surprise. Tak więc tu mamy te 5 emocji, plus
ta szósta emocja, która jest tą taką czystą tutaj emocją. On pourrait dire que la surprise, c'est le starter émotionnel. Innymi słowy, jest tym takim zaskoczeniem czystym i można powiedzieć, że jest to taki starter, czy też wyzwalacz emocji. Donc, ce yiking émotionnel, cette approche du yiking émotionnel, I teraz jeśli chodzi właśnie o to podejście yiking emocjonalnego, va nous permettre de comprendre nos émotions pozwala ona nam zrozumieć nasze emocje et, je dirais même plus, nos coagulations émotionnelles. a nawet powiedziałabym nasze stany tak zwanej koagulacji emocjonalnej, czyli rozumiem połączenia się kilku różnych emocji w danym momencie. En rentrant dans ces hexagrammes, on verra qu'il y aura des associations d'émotions pures Bo jak wejdziemy głębiej w te heksagramy, to zobaczymy, że tam są właśnie takie powiązania tych czystych emocji. et vous voyez ici que ces émotions pures, normalement, comme les saisons, en fait, elles se vivent les unes après les autres. I widzimy, że te stany emocjonalne, czy też te właśnie sytuacje emocjonalne są przeżywane tak samo jak pory roku, jedna po drugim. La colère est associée à l'énergie du printemps. Quand le printemps est terminé, je peux passer à l'énergie de l'été qui est associée à la joie. Gdy mamy na przykład gniew, on jest powiązany z wiosną. Kiedy ten stan się zakończy, mogę przejść do kolei takiej emocji, takiego odczucia, jaką jest radość, która jest z kolei powiązana z latem. La colère me permet d'aller attraper le morceau, d'aller cette énergie locomotrice reliée à cette colère va me permettre d'aller atteindre mon but. Ta energia, która jest związana ze stanem gniewu, pozwoli mi tutaj zmotywować się, zmobilizować do tego, żeby osiągnąć mój cel. Une fois que j'aurai mon but, je serai dans le feu, dans l'énergie de joie. Gdy już ten cel osiągnę, będę znajdował się w stanie emocji zwanej radością, czyli tutaj mamy ogień. Et une fois que je suis dans l'énergie de joie, la joie va me permettre de partager avec mon clan le butin que j'aurai réussi à attraper. A z kolei, gdy będę już w tym stanie radości, to mi pozwoli podzielić się moją zdobyczą z innymi członkami mojego klanu. Et naturellement, vous voyez que ces émotions, elles doivent se vivre les unes après les autres. I jak Państwo sobie zdają sprawę, wszystkie te emocje muszą w sposób naturalny jedna po drugiej być przeżywane. Et si s'amalgament ou elles se coagulent les unes avec les autres, c'est ce qu'on appelle un ressenti. Natomiast gdy dojdzie do sytuacji, w której te emocje w jakiś sposób ulegną tak zwanej koagulacji, czy też takiemu amalgamatowi, to będziemy właśnie wtedy mieli sytuację, jak rozumiem, taką problematyczną. Si vous pouvez répéter, s'il vous plaît, ça s'appelle, vous disiez? Et un ressenti. A, ressenti. To będzie jak gdyby wtedy czymś, co będziemy odczuwali jako dyskomfort. Alors, une émotion pure, c'est une information. Można powiedzieć, że taka czysta emocja jest czymś w rodzaju... Si vous pouvez répéter, s'il vous plaît, une émotion pure, c'est une... J'ai oublié. Information. Jest czymś po prostu na kształt informacji. Et prendre conscience de ces émotions, de chacune émotion pure, l'une après l'autre, Innymi słowy, uświadomienie sobie poszczególnych naszych emocji, tych emocji czystych, jednej po drugiej, c'est accéder à une santé émotionnelle. będzie nam tutaj pozwalało dostąpić tego stanu zdrowia emocjonalnego. Et là, on peut le comprendre avec ce cycle des 5 éléments, c'est que si tout d'un coup, vous vivez le printemps, l'été, l'hiver, l'automne, tout en même temps, I można sobie tutaj dokonać takiego porównania, wykorzystując także ten cykl tych 5 elementów, że gdybyśmy na przykład w jednym i tym samym czasie przeżywali zarówno wiosnę, lato, jesień, jak i zimę, ça va être le chaos total. to będzie to się równało tak naprawdę całkowitemu chaosowi, prawda? Ceci dit, on est en ce moment dans un dérèglement climatique et on peut passer, je crois que ça s'est passé aux États-Unis, de l'hiver au plein été en une journée.
Innymi słowy, mamy do czynienia z sytuacją tak zwanego rozregulowania klimatycznego. To są sytuacje takie, jak chociażby kiedyś było w Stanach Zjednoczonych, że w pełni lata nastąpił jeden taki dzień kompletnie zimowy, śniegu i tak dalej. Alors, cet hexagramme-là, ces hexagrammes-là, ces trigrammes associés les uns avec les autres, hein, vous voyez bien le trigramme de la Terre associé au trigramme du ciel, ça va nous donner une situation particulière. Owe trigramy i heksagramy połączone ze sobą nawzajem, czyli pomiędzy Ziemią a niebem, to nam tutaj doprowadzi nas do takiej szczególnej jak gdyby konfiguracji. Au même titre que l'astrologie étudie les strass, les astres, pardon, au moment de notre naissance. I tak samo jak astrologia zajmuje się studiowaniem położenia ciał niebieskich w momencie, gdy się rodzimy. Nous avons un hexagramme de naissance qui nous est propre, qui est relié à notre date de naissance. Mamy tak samo właśnie taki heksagram naszego narodzenia, który jest właśnie taki jednostkowy tylko dla tego naszego narodzenia. Et cet hexagramme de naissance va nous permettre de mettre en lumière les émotions qui étaient présentes lors de notre conception. I heksagram związany z naszymi narodzinami pozwoli nam odtworzyć te emocje, które towarzyszyły naszym narodzinom. On va pouvoir en tirer notre progescence. Będziemy mogli również z tego jak gdyby wypracować nasz własny projekt, czy też plan kierunku, w którym chcemy podążać, sensu, który chcemy jak gdyby nadać naszemu życiu, jak rozumiem. Pouvoir en tirer en fait des informations sur notre comportement, sur nos actions. Pozwoli nam to również uzyskać informacje na temat naszego zachowania, na temat naszych działań. Sur les mémoires familiales. Na temat pamięci rodzinnej. Et sur, par exemple, les traits principaux de notre personnalité. Jak również na temat tych głównych cech składających się na naszą osobowość. Ce qu'il faut comprendre, c'est que nos émotions, elles s'imposent à nous, elles ne dépendent pas de notre bonne volonté. Innymi słowy, trzeba sobie przede wszystkim uświadomić to, że nasze emocje, te emocje, które nami targają, one jak gdyby na nas spadają poza naszą kontrolą, one nie zależą od nas. Une émotion du passé, par exemple une joie, un dégoût qu'a vécu un de mes ancêtres. Na przykład jakieś emocje z przeszłości, jakieś uczucie powiedzmy wstrętu, czy też odrazy, które było przeżywane przez któregoś z naszych przodków. Je peux très bien porter ce dégoût de cet ancêtre sans en comprendre l'origine. Mogę, jak się okazuje, również nosić w sobie gdzieś wstręt, czy jakieś konsekwencje tego wstrętu przeżywanego przez mojego przodka, nie uświadamiając sobie tego w ogóle. Une émotion du passé, que ce soit de mon passé ou de mon passé généalogique. I tutaj takie właśnie emocje związane z przeszłością, niezależnie od tego, czy chodziłoby o naszą osobistą przeszłość, czy też o przeszłość innych naszych, powiedzmy, członków rodziny czy przodków. Va venir émettre des messages dans mon corps, elle va émettre des signaux. Będzie generowało pewnego rodzaju przekazy, czy też sygnały w naszym ciele. Et va engendrer une douleur. I będzie powodowało jakieś stany bólowe na przykład. En tout cas, un message corporel. W każdym razie będzie to jakiś taki przekaz w tej sferze cielesnej, który się będzie tak objawiać właśnie w tej sferze cielesnej. Le but ici, c'est d'aller rechercher à l'intérieur de nous-mêmes. Émotion, ça veut dire mouvement de l'énergie. Innymi słowy, powinniśmy wewnątrz nas samych odnaleźć te wszystkie emocje i jak gdyby właśnie ów ruch energetyczny. On va avancer un petit peu. Przejdźmy dalej. Alors, par ce fonctionnement de la roue des 5 éléments, donc on a dit que c'était une alternance de yin et de yang. Tak jak wcześniej już powiedzieliśmy, jeśli chodzi o funkcjonowanie tego koła 5 żywiołów, mamy tu do czynienia z ową naprzemiennością pierwiastka yin i pierwiastka yang. Et cette énergie de bois qui est associée, je vous l'ai dit, à la mise en route, au printemps. Tak jak mówiłam wcześniej,
owa energia drewna jest związana z zapoczątkowaniem czegoś, z wiosną, à la naissance du yang, à la naissance z narodzinami yang, czy też z narodzinami po prostu. est celle qui va nous mettre en route vers l'énergie du feu. I ona właśnie, ta energia, nas tutaj wyśle niejako w drogę w kierunku energii ognia. Cette énergie du feu qui est associée à la joie, au partage. Energii ognia, która jest związana, jak wiemy, z radością, z przyjemnością dzielenia się innymi, dzielenia się z innymi. Joie parce que on a dans cette énergie du feu pu réaliser ou concrétiser tous les projets et les rêves qu'on avait mis en place dans l'énergie du bois. Gdy mówimy tu o radości, to mamy tu na myśli tę radość, która wynika z tego, że udało nam się jak gdyby nadać konkretny kształt naszym planom, naszym projektom, które jak gdyby zostały zapoczątkowane w ramach tej energii związanej z drewnem. Et une fois que j'ai ça, l'énergie de la terre, ce feu va donner son énergie à la terre qui est associée au clan, à la famille, à la société. I następnie, gdy już uzyskamy ten stan radości w ramach tej energii związanej z ogniem, dojdzie do przekazania tego wszystkiego, tej energii do właśnie energii ziemi, czyli do tego wszystkiego, co jest związane z klanem, z rodziną, ze społeczeństwem. À la terre-mère. A także z tym wszystkim, co jest związane z ziemią matką. Cette énergie féminine qui nous nourrit. Bo tu chodzi o tę energię kobiecą, która nas odżywia. Et à l'émotion de dégoût. Et le dégoût va me permettre d'enlever toutes les toxicités à l'intérieur de moi. A następnie doprowadzi nas to do tej emocji, jaką jest wstręt. Dzięki temu będziemy mogli jak gdyby dokonać oczyszczenia wewnątrz samych siebie. Et cette terre va donner son énergie au métal. Ziemia następnie przekaże swoją energię metalowi. Le métal qui est une énergie plutôt automnale, un petit yin. Metal, można powiedzieć, że jest to tutaj taki element, czy też żywioł bardziej raczej taki jesienny, związany z yin. Et l'énergie du métal, c'est l'automne même de notre vie où on va devoir faire un travail de deuil. A energia metalu to tak naprawdę jest jesień naszego życia, gdzie będziemy musieli tutaj przepracować taki aspekt jak żałoba. Deuil nécessaire de cette jeunesse perdue, de ce yang qu'on avait dans l'énergie du bois et du feu, où on était à 200 à l'heure. Chociażby żałoba tego naszego własnego rozwoju jako osoby ludzkiej, tutaj gdzie nasza przednia energia, nasza wiosna, nasza młodość zostały już jak gdyby do stanu schyłkowego doprowadzone. Tak jak kiedyś poruszaliśmy się 200 km na godzinę przykładowo, tak teraz spowalniamy. Et à entamer un processus vers l'intérieur de soi pour se libérer. Na tym etapie powinniśmy również tutaj zapoczątkować w sobie, zainicjować ten proces wglądu w głąb samego siebie, po to, aby się wyzwolić z tych wszystkich elementów, które nas krępowały. Et arriver à un détachement. Ce sont des petites séparations nécessaires. I dojść do sytuacji takiego jak gdyby kompletnego odłączenia się. Chodzi o takie jak gdyby całkowicie konieczne, drobne, ale jednak jakieś separacje, oddzielenia się od innych, jak rozumiem. Pour préparer l'énergie hivernale de l'eau. Tak, aby przygotować energię zimową wody. Et cette énergie de l'eau, c'est l'énergie du grand yin, c'est le retour à soi, avec un grand S. Ta energia wody, czyli to jest tak naprawdę energia tego wielkiego yin, i to jest taki naprawdę powrót do siebie, ale do siebie przez duże S pisanego, tak to pani Izabel mówiła. Je vous ai dit, c'est à la reconnexion de soi. Innymi słowy, ponownie nawiązujemy łączność z samym sobą. Est-ce que c'est clair ça? Alors ensuite. Czy jak na razie jest to dla Państwa jasne? Donc notre but sur cette vie-là, c'est de travailler le détachement émotionnel. Innymi słowy, naszym celem jest to, żeby pracować nad owym właśnie wyzwoleniem, odłączeniem się emocjonalnym.
Alors, dans cette vision-là, on va aller travailler sur ce séminaire d'homéopathie. I właśnie w tym tutaj aspekcie będziemy pracowali też nad homeopatią. Alors, dans cette vision, en fait, c'est un travail sur nos aspérités. Jeśli chodzi o ten aspekt, to chodzi tutaj o to, żebyśmy pracowali nad tym wszystkim, co jest jakby z naszej strony takim jakby utrudnieniem. C'est un travail de purification intérieure, de nettoyage de nos toxicités. Chodzi tu o taką pracę, która polega na oczyszczeniu naszego wnętrza, na jego całkowitym wyzwoleniu z tego wszystkiego, co było taką nieczystością, co nas tutaj w jakiś sposób zaburzało. Et ce travail de décodage, ce séminaire de décodage bioénergétique de l'homéopathie va me permettre de mettre en lumière les conflits à l'intérieur de moi. I owo właśnie praca polegająca na dekodowaniu będzie nam pozwalała tutaj w ramach też tego kontekstu homeopatycznego pozwalało odkryć tego wszystkiego, co nas tutaj zaburza, co jest jakimś takim problemem wewnątrz nas. Qui ont été traduits en blocage énergétique. To wszystko zostało przetłumaczone jak takim terminem blokada energetyczna. Vous voyez bien que les 5 éléments, ils sont en interaction les uns avec les autres. Jak Państwo widzą, te 5 żywiołów, one pozostają we wzajemnej interakcji pomiędzy sobą. Et ici, on a une roue en fait qui est reliée à l'harmonie parfaite, c'est-à-dire à la bonne santé de notre corps ou de l'univers. Tu mamy też koło, które odzwierciedla tak zwaną harmonię doskonałą, czyli takie doskonałe nasze zdrowie, równowagę pomiędzy poszczególnymi elementami. Et c'est relié aussi à notre santé émotionnelle. Par exemple, si je suis en colère et que je reste bloqué sur ma colère, I to także jest związane z naszym zdrowiem emocjonalnym, bo na przykład jeżeli przeżywam jakiś stan gniewu i jednocześnie blokuję ten stan, nie jestem w stanie go jakoś wyrazić, uwolnić się z niego, cette énergie du bois va augmenter, va se déséquilibrer. to tutaj dojdzie do zaburzenia równowagi, jeśli chodzi o ten element energii drewna. Et va rentrer comme en conflit avec une autre énergie, le feu, la terre, le métal ou l'eau. Ta energia właśnie, która wtedy będzie w nadmiarze, wejdzie w konflikt z innymi energiami, na przykład z ogniem, z ziemią, z energią wody. Et c'est ce qui se passe exactement avec notre corps. Alors ici, Właśnie to się dzieje z naszym ciałem. je vous ai mis en fait un schéma qui contient en fait les 5 éléments, ces grosses sphères ici. Tu Państwu przedstawiłam ten schemat, który zawiera owe 5 żywiołów. Chodzi tu o te duże koła. Et dans un système fractal, je vous ai mis de nouveau en fait 5 éléments associés à chacune des sphères. I następnie w tym systemie fraktali też skonfigurowałam poszczególne tutaj właśnie żywioły z poszczególnymi różnymi elementami dodatkowymi. Et chacune des petites sphères ici, qu'on voit là, I każde z tych małych kółek, które tu widzimy, va représenter un blocage énergétique, un conflit d'un élément avec un autre élément. będzie odpowiadało, stanowi blokady energetycznej, jakiegoś takiego konfliktu pomiędzy jednym żywiołem a drugim. Et cette sphère-là, par exemple, c'est le conflit de l'élément bois avec l'énergie du feu. I w tej akurat sytuacji mamy konflikt pomiędzy żywiołem drewna i żywiołem ognia. Et ces petites sphères-là vont nous permettre, une fois décodées, d'avoir la compréhension de nos conflits. I właśnie te małe kółeczka tutaj będą nam pozwalały dokonać dekodyfikacji, czy też zrozumienia tego wszystkiego, co się dzieje w ramach danej choroby. Ce décodage va nous permettre de rentrer en contact avec les mémoires généalogiques. Owo dekodowanie nam będzie pozwalało także nawiązać kontakt z naszą pamięcią genealogiczną. Et de comprendre ce qui se trame. Par exemple, on va prendre cette case ici, qui est, ça c'est le feu. Et le feu, Tak jak na przykład tu mamy ogień. le feu est en conflit avec le bois.
widzimy, że ogień jest w konflikcie z drewnem. Et cette case-là va me permettre de comprendre pourquoi je suis en conflit. To kółeczko nam pozwoli zrozumieć, dlaczego jesteśmy w konflikcie. À l'instant T, quel est le blocage que je suis en train de vivre dans ma vie. Pozwoli nam to również sobie uświadomić, w jakiego rodzaju blokadzie znajduję się w danym momencie mojego życia. Dans ce blocage que je suis en train de vivre, quel est le lien avec ma généalogie? Pozwoli nam to również zrozumieć, jaki jest związek tego stanu zablokowania emocjonalnego z moją genealogią. Et chaque petite sphère est associée à un atome du tableau de Mendeleïev. I każde z tych małych kółek jest powiązane z jednym z atomów tablicy pierwiastków Mendelejewa. Ici, par exemple, vous avez le calcium. Tutaj mamy na przykład wapno, Dont le numéro atomique est 20. Le którego calcium. liczba atomowa wapnia to jest 20. Et ce 20 ici, je l'ai traduit en langage tarologique. I tą 20 tutaj właśnie też gdyby przełożyłam na ten język, jeśli dobrze słyszałem, tarologiczny. Donc, ce tirage, ce lien tarologique va me permettre, comme nous l'avons vu précédemment, d'avoir des informations. I właśnie tutaj powiązanie z tarotem pozwoli nam tutaj uzyskać dodatkowe informacje, tak jak już wcześniej widzieliśmy. Et pour dénouer ce nœud énergétique qui se trouve ici, donc feu, Żeby teraz rozwiązać ten węzeł, ten supeł bioenergetyczny, który jest tutaj, comme si ce feu, au lieu d'avancer, retournait vers le bas. tu mamy sytuację, w której powiedzmy ogień zamiast iść we właściwym kierunku, czyli do przodu, jak gdyby cofał się w kierunku drewna ponownie. Allô, je vous entends plus. Allô, vous m'entendez? Moi je vous entends, oui, moi je vous entends. Donc, je Pani disais, nas nie słyszała. ce feu, au lieu d'aller nourrir la terre, il retournait vers l'énergie du bois. Innymi słowy, pani Izabel jeszcze powtarza, że ogień zamiast właśnie iść w kierunku żywiołu ziemi, tak jakby powracał ponownie do żywiołu drewna. Et le feu, c'est une énergie de domination. A ogień to jest energia dominacji. Oui, c'est un masculin fort. Jest to taki silny pierwiastek męski. C'est comme s'il y avait un masculin fort qui entravait en fait et qui m'empêchait d'aller dans mes désirs. Innymi słowy, to jest sytuacja, w której zbyt ekspansywny, zbyt mocny pierwiastek, czy też element męski uniemożliwiał mi jak gdyby podążanie w kierunku realizacji moich pragnień. Ça peut traduire ce qu'on appelle une blessure d'humiliation. To może na przykład być związane z sytuacją, w której doznaliśmy na przykład jakiegoś uszczerbku związanego z upokorzeniem. Alors, ce qui est intéressant, c'est qu'au niveau tarologique, la 20 est associée à la carte la force, la domination. I jeśli chodzi o karty tarota, to wiemy, że 20 jest połączona z siłą, z dominacją. To warto podkreślić. La force, CAF, c'est une énergie de quelqu'un qui va soumettre une autre personne. Bo ta siła, kaf, to jest energia kogoś, kto podporządkowuje sobie inną osobę. Alors, soit c'est à l'extérieur, soit je vis une humiliation à l'extérieur par un patron, par exemple. Może tu chodzić o sytuację, w której na przykład doznałem jakiegoś upokorzenia ze strony na przykład mojego szefa, czyli właśnie o ten aspekt zewnętrzny. Soit une humiliation à l'intérieur de moi parce que je me soumets à moi-même, je renonce à un désir que je ne mets pas en place.
To też chodzi o sytuację, w której te takie negatywne emocje są wewnątrz mnie samego, ponieważ ja sam wyrzekam się pewnego elementu mojej osoby, nie robię tego, co być może bym właśnie chciał. Donc ici, trois choses. On va mettre en lumière le feu qui rentre en conflit avec le bois. Czyli tutaj takie trzy rzeczy są jeszcze raz warte podkreślenia. Przede wszystkim ten ogień, który wchodzi w sytuację konfliktu z drewnem. Une lecture tarologique de cette sphère. Następnie lektura, czy też interpretacja tarologiczna tych kółek. Et ensuite, cette sphère est reliée à trois remèdes homéopathiques. I tutaj to kółko jest związane też z takimi środkami homeopatycznymi, qui vont fonctionner comme des points d'acupuncture et qui vont rétablir le déséquilibre énergétique. Feu, które będą funkcjonowały jako coś w rodzaju punktów akupunktury i będą nam pozwalały tutaj odzyskać stan równowagi, czyli właśnie pomiędzy ogniem i drewnem, i ziemią, tak aby jednostka, pour que l'individu puisse retrouver une énergie de feu équilibrée, qui ne vienne plus attaquer le bois, mais qui vienne nourrir la terre. Po to, aby właśnie osoba nie była tutaj w sytuacji, w której ten ogień trawi drewno, zamiast zasilać ziemię, tak jak to powinno mieć miejsce. Alors, ce qui est intéressant, c'est que donc ça, c'est ce qu'on fait en fait dans le séminaire d'homéopathie, le premier séminaire d'homéopathie. I to jest tak naprawdę to, co robimy na tym pierwszym seminarium homeopatycznym. Donc, on travaille, on commence à associer le tarot avec les remèdes homéopathiques et la roue des 5 éléments. Innymi słowy, staramy się dokonać tutaj takiego powiązania pomiędzy tarotem a elementami, żywiołami tej medycyny chińskiej et en comprenant tous les et on mettra en lumière tous les blocages, les conflits énergétiques qui se trouvent dans ces petites sphères. Innymi słowy, staramy się tutaj rzucić światło na wszelkiego rodzaju sytuacje blokady energetycznej, które nas trawią i właśnie to wszystko jest opisane w tych kółeczkach. Et dans le séminaire homéopathie avancée, natomiast jeśli chodzi o seminarium już tej homeopatii zaawansowanej, on va essayer de traduire en tirage de tarot, de cartes de tarot, des noms de remèdes homéopathiques. Będziemy starali się przy pomocy wyciągania takich lub innych kart tarota odnaleźć, zidentyfikować te nazwy rozmaitych środków homeopatycznych, które będą przydatne. Il faut comprendre que chaque lettre porte une vibration particulière. Trzeba mieć na uwadze, że każda z liter niesie w sobie taką szczególną wibrację. 22 lettres, 22 cartes de tarot. 22 litery, 22 karty tarota. On pourrait dire même 22 chromosomes. On va dire autosomes. Powiedzieć 22 chromozomy, czy też 22 autozomy, jak tu pani Izabela określiła. Sans compter les chromosomes, la paire de chromosomes sexuels. Nie licząc oczywiście utraty chromozomów płciowych. Ça veut dire que ces 22 énergies de vie, elles sont reliées au divin, mais à notre être. Nous portons en fait ces 22 énergies de vie à l'intérieur de nous. Innymi słowy, te 22 energie życiowe są związane z tym, co boskie i my te 22 energie nosimy w sobie. Et grâce à ces 22 souffles de vie, on va pouvoir mettre en lumière notre histoire généalogique, génétique. Dzięki tym, można powiedzieć, 22 tchnieniom życia będziemy mogli tutaj odkryć naszą historię genealogiczną, energetyczną. Et chaque mot contient une lettre, une vibration particulière et l'association de ces lettres. Każde słowo zawiera literę, jakieś takie powiązanie konkretne tej litery z czymś innym, w sposób taki jednostkowy. Excusez-moi, Madame Isabelle, là on vous a pas du tout entendu. Si vous pouviez répéter, s'il vous plaît. Oui,
chaque lettre porte une vibration particulière. Tak jak mówiłam, każda litera niesie w sobie taką szczególną wibrację, szczególny rodzaj wibracji. Ainsi, on peut comprendre que chaque mot peut se traduire en lettres et en cartes de tarot. Innymi słowy, każde słowo może być jak gdyby interpretowane poprzez poszczególne litery lub karty tarota. Et va apporter une information différente suivant Będzie nam l'association. tutaj przynosiło inne informacje, w zależności od tego, jak to będzie tutaj kojarzone jedno z drugim. Suivant l'association des lettres entre elles, suivant l'association des cartes de tarot entre elles, ça va apporter une information différente. Innymi słowy, w zależności od tego, jak będą się łączyły jedne litery z drugimi, które litery będą się łączyły z drugimi, czy też które karty tarota będą się łączyły z drugimi, będzie nam dawało inne informacje. Et dans ce stage d'homéopathie avancée qui a lieu en automne, on apprendra à traduire les remèdes homéopathiques en mots pour comprendre leur signification. I w ramach tego seminarium homeopatycznego, które będzie miało miejsce na jesieni, będzie to właśnie to seminarium o charakterze zaawansowanym, będziemy starali się tutaj poszczególnym literom przyporządkować już odpowiednie nazwy środków homeopatycznych. On va traduire ces remèdes homéopathiques en messages qui nous délivrent comme si on tirait l'essentiel, l'esprit de ces remèdes. Innymi słowy, będziemy starali się nauczyć, jak gdyby tego, w jaki sposób ekstrahować ten przekaz, który tutaj jest generowany przez te informacje, które uzyskamy, w jaki sposób najlepiej to spożytkować. Qui vont révéler les mémoires généalogiques ou les mémoires de notre passé, à nous. Bo będzie nam to jak gdyby tutaj rzucało światło na naszą pamięć genealogiczną, jak również na naszą własną przeszłość. En réinformant notre corps, on permet de retrouver notre état de santé émotionnel, I jak énergétique. gdyby tutaj uzyskując ponownie te istotne dla nas informacje, będziemy mogli pozwolić naszemu ciału odzyskać stan zdrowia emocjonalnego, taki jaki powinien on być w rzeczywistości. En réinformant par ces remèdes homéopathiques particuliers, spéciaux, on va I dzięki pouvoir tym właśnie środkom homeopatycznym, bardzo takim już precyzyjnie dobranym, będziemy mogli tutaj też dokonać odpowiednich ruchów. à notre âme, on va permettre à notre âme énergétique de retrouver un état d'équilibre. Dzięki temu nasza tutaj kanwa, czy też osnowa energetyczna będzie mogła odzyskać stan równowagi. Un état de cohésion en fait entre notre corps et notre énergie, notre Jak również esprit. stan spójności pomiędzy naszym ciałem, a naszą energią, naszym umysłem. Comme de vivre en cohérence dans la plénitude entre notre corps et notre énergie. Tak, aby nasze ciało i nasza energia mogły żyć w całkowitej spójności i doznać takiego jak gdyby spełnienia. Et rappelez-vous que la plénitude est reliée à cet état de bonne santé. I przypominam, że owo spełnienie, czy też ta pełność, ten kompletny wymiar właśnie tej konfiguracji odpowiednio przeżywany jest warunkiem naszego zdrowia. Quand ma trame énergétique elle est équilibrée, Gdy moja sfera energetyczna jest zrównoważona et que cette énergie vient alimenter mon corps, i gdy owa energia odpowiednio zasila moje ciało et que ce corps est relié à cette énergie, i gdy właśnie to ciało jest też powiązane z tą energią, alors je suis dans un état de bien-être. to wtedy jestem w sytuacji, w której się dobrze czuję, jestem zdrowy. Et je suis dans un état de bien-être émotionnel, bien-être physique et bien-être énergétique. Chodzi tu o zdrowie emocjonalne, fizyczne, a także energetyczne. Alors, le plus important, et on va terminer là-dessus, I teraz jeszcze rzecz najważniejsza, na której już zakończymy dzisiaj. c'est de comprendre en fait que notre monde et notre vie, en fait, nous vivons de façon interconnectée à tous ceux qui nous entourent, à notre environnement.
to musimy sobie zdać sprawę z tego, że cały nasz świat oraz nasze życie, wszystko to jest nawzajem połączone z tymi wszystkimi, którzy nas otaczają, z osobami będącymi w naszym otoczeniu. Et cette interconnexion, elle se fait par, ici vous voyez le cœur, c'est le Dalai Lama, mais par cette énergie une, par cette trame énergétique, par ce I owo point. połączenie dokonuje się tutaj, tak jak widzieliśmy na tym slajdzie, gdzie był cytat z Dalai Lamy, za sprawą tego elementu yin. Donc par cet élément yin, oui, et quoi d'autre? Si vous pouvez répéter. Par ce point qui nous interconnecte tous. To nas dokonuje się także za sprawą tego punktu, tej kropki, która nas wszystkich razem łączy ze sobą. Et on doit trouver cet équilibre énergétique. On doit travailler cette intériorité pour que dans l'environnement, ça puisse avoir aussi un impact. I po prostu musimy odnaleźć tę naszą równowagę energetyczną i przepracować całą naszą sferę wewnętrzną, tak żeby ona też przekładała się później w odpowiedni, prawidłowy sposób na, rozumiem, nasze interakcje oraz relacje z innymi. Voilà, comme si on était là pour se faire des expériences et travailler sur notre passé généalogique, comme se purifier. To jest tak, jakbyśmy znajdowali się w tym miejscu po to, żeby dokonywać pewnego rodzaju odkryć, przeżyć, doświadczać takich czy innych rzeczy, aby tutaj wyciągać odpowiednie z tego wnioski. Voilà,